Gornel gyntaf pnawn, Matty Jones sy'n paratoi i'w chymryd i. Cymanu'r bel i mewn ar ei droed chwit. Ag at y postyn Cefn! A Dominic Smith gododd i roi Caernarfon ar y blaen. A ddim o'r syml o hynna. Trydedd gol, Dominic Smith, y tymor hwn. Ac ar ôl methu y ddwy gem dwytha, Smith yn ôl yn y tîm ac yn ôl ymysg y golia. Mooney. Tar o bel yn hir. Conor Evans fo'r peniad. Creu lle iddo fo hun. Cloesiad isel ganddo fo, bron a chanfod Josh Locke, mae wedi disgyn i Davies! A fe ddyla prif sgoriwr Caernarfon fod wedi gwneud yn well. Mendes yn troi. Ganddo fo Josh Locke yn y cylch canol. Locke yn troi'n gelfydd. A'i bason canfod Adam Davies. Davies yn troi, yn curo 2-1 wrth wneud hynny. Locke unwaith eto! A gol fendigedig i Gaernarfon. Josh Locke yn cychwyn y symudiad ac yna ni orffan o. Ac ar ôl chydig dros 20 munud, mae'r cofis ddwy ar y blaen. Morgan Owen. Owen yn torri tu mewn. Bason canfod Davies! Dim yn glir eto! A gymdrech acrobataidd Morgan Owen yn cael ei chlirio oddi ar y llinell. Fel amddiffyn arwrol gan yr ymwelwyr. Mae Caernarfon yn dod yn ei blaena. Conor Evans yn disgyn yn y cwrt Cosby. Yn dod i ddim yn drosedd. Yn ôl Mr Davies y dyfarnwr. Mooney ar draws rwan. Canfod Owen. Owen. Curo 1-1. Tynnu bel yn ôl at Ellis. Ergyd Ellis. Darodd y hun da. Osian Ellis. Ond yr ymdrech chydig yr uchel. Josh Locke. Codi'r bel. I mewn i gwrs Cosby. Penrhyncoch. Ciliogod yn clirio yn y lle cynta, ond nath y bel nôl i mewn. A Conor Evans gafodd yr ergyd yn ei syth at Lee Jenkins. Golwr yn taro bel allan am gei gornel. I gornel fer Troma. Josh Locke. At Sears ar ochr y cwrs Cosby. Sears. Codi'r bel teg at y postyn Cefn. Tu hwnt i bawb. Mooney yno. Croesi Troma. Bel nôl allan. At Iwan Lewis Troma. Lewis. Yr eilis yn ddod ymlaen. A Josh Locke. Locke yn tanio. Ac yn sgorio i ail y pnawn ma. Ac efo 5 i fynd. Dos bosib. Na honna di'r gol. Sydd yn sicrhau lle Caernarfon yn yr 16 ola. Dygan efo'r tafliad. Peniad Mooney mlaen. Evans dros yr amddiffyn yn canfod Adam Davies! Ac Adam Davies yn codi'r bel dros y golwr. A mi ddisgynnodd hi fod feddi heibio'r postyn. Harrison. Locke yn gadael bel. Redag heibio iddo fo. A Bydaki mewn i'r cwrt Cosby. Ond i ergyd o. Yn ei ddigon tila mewn gwirionedd ac yn syth at Lee Jenkins. Harrison. Lawr y cae teg at Osebi a Bydaki. A Bydaki dal i frwydro. Yn ei llymeddiant yn ôl i basio tu mewn a Davies. Davies yn troi'n gelfydd. Ond i dal i'm yn glir. A Josh Locke yn gorfodi'r bel dros y llinell. Ac yn cwblhau hat-trick. Gwaith gwych gan Adam Davies yn y lle cynta. Prif sgoriwr Caernarfon yn methu canfod yr hwyd. Ond Josh Locke yn gwneud hynny am y trydydd tro y pnawn 'ma.